Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa dan sahabat beriman dimanapun berada, alhamdulillah kita berjumpa lagi di Ustadz Danu Official Channel. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Di video kali ini kita akan ngaji lagi bersama guru kita Pak Ustadz Danu yang sudah hadir di sini bersama kami. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Assalamualaikum Bang J. Waalaikumsalam Pak Tung. Kita ngaji lagi ya. Para pemirsa dan sahabat beriman, sering sekali kita dimanapun di masyarakat ya, di tempat umum maupun di rumah, itu mendengar suara batuk itu ya, batuk yang enggak selesai-selesai. Nah Pak Ustadz, kami ingin bertanya mengenai batuk yang terus-menerus dan kadang-kadang itu sembuh sebulan kumat lagi. Saya pernah mengalami juga seperti itu, batuk yang tidak sembuh-sembuh itu Pak Ustadz. Nah, batuk yang tidak sembuh-sembuh itu disebabkan oleh akhlak yang bagaimana Pak Ustadz? Mohon penjelasan Pak Ustadz. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Batuk kronis, batuk yang nggak pernah sembuh-sembuh terus menerus. Ya. Memang sering dialami oleh saudara-saudara kita Muslim ya, ataupun yang beragama lain ya. Batuk kronis, nah itu biasanya kalau kata orang-orang yang pintar-pintar itu katanya kena asap rokok, jadi perokok pasif katanya. Ya wis muni-muni ini nggak apa-apa lah ya, namanya nganalisa ya, boleh-boleh aja. Tapi kalau dilihat dari sisi akhlak, ada beberapa hal yang berhubungan dengan batuk itu kronis. Kalau memang dilihat oleh para dokter itu ada radang paru, kemudian batuk normal, ya, atau sesak napas normal, kemudian sesak ada batuk normal. Kemudian kalau dilihat oleh dokter itu ada TBC, ini lab ya yang bilang loh ya, hasil lab lah, hasil lab lah ya, ada TBC normal. Ya, kemudian juga ada orang yang radang paru enggak, TBC juga enggak, tapi batuk terus menerus itu ada dan sering. Nah, batuk terus menerus kalau TBC jelas lah ya, itu nanti di lain kesempatan itu kita cerita, atau radang paru kita cerita. Sekarang adalah batuk yang bukan radang, bukan TBC. Banyak kuman di tenggorokan, iya bolehlah nganalisa, namanya batuk kan biasanya banyak kuman ya. Nah, kalau dari sisi akhlak, kalau bukan dari sisi paru-paru secara fisik, berarti ini ada berhubungan dengan tenggorokan di daerah sini. Saya nggak tahu ini tenggorokan apa kerongkongan di situ. Ya. Tinggal nanti batuknya di mana? Di sini, atau di pangkal leher, atau di sini. Kalau ada 3 titik biasanya di daerah pangkal leher, atau di jakun di daerah pita suara, atau di daerah percabangan paru. Iya, seperti itu di daerah itu. Itu memang ada, kadang gatal dari sini, kemudian naik ke sini, kemudian gitu. Nah, yang berhubungan, akhlak yang berhubungan dengan itu sebenarnya yang pertama adalah emosional. Nah, kalau tidak ada radang, tidak ada TBC, emosional di dalam berbicara, penekanan di dalam bicara, penekanan. Jadi kayak umpamanya kamu Tung, kalau ngomong itu kan neken-neken tuh. Nah, kamu walaupun nggak TBC, nggak radang, ya batuk aja kamu tiap hari. Iya, persis itu Pak Ustadz. Kadang ya neken sama marah. Ya, kan, itu kayak kebiasaan jadinya. Kayak sambel di antara tempe dan tahu. Kalau itu enak. Ya, kan gitu maksudnya. Kebiasaan itu kalau antara sambel dengan tempe tahu dan ayam goreng, nah, itu enak namanya. Makanya maksud saya adalah marah dengan penekanan, itu sehari-hari enak maksudnya. Jadi ya. Aduh, buat dosa kok enak ya. Nah kan begitu. Jadi ada penekanan di dalam pembicaraan itu ada, makanya kamu kalau batuk itu dites kayak apa, ndak ada bakteri, ndak ada kuman, nggak ada virus,
Tapi hati-hati loh, jangan sampai mati mendadak loh. Astagfirullahaladzim. Ya, nggak tahu tiba-tiba nyekek sendiri kan gimana ya. Jadi itu bisa satu. Karena ini kasus ke Pak Tung nih ceritanya ya. Kasus kalau bicara itu neken dan emosi. Betul. Ini satu, itu pasti itu. Iya. Jadi kalau itu sejak dulu ya pasti batuk ini nggak bisa sembuh ya. Gitu. Ya kalau dicek ya nggak apa-apa, paru-parunya aman. Ya seperti itu. Nah itu yang pertama. Yang kedua, memang cenderungan dia tidak banyak bicara, pendiam. Tapi sebenarnya dia emosional. Gimana tuh Pak Ustadz? Jadi kayak mamanya Haji J nih, mamanya kalau kamu itu kan tidak frontal. Kalau Haji J ini kan pendiam, agak pendiam lah ya. Nah kalau mamanya Haji J itu pendiam, kemudian istrinya itu cerewet, ini umpama istrinya cerewet ya. Haji J memang nggak ngelawan, ini umpama ya. Haji J memang nggak ngelawan, tapi kan dia nyimpen sebel, mau ngomong nggak bisa, kadang ngomong nggak didengerin. Kadang loh ya, kadang ngomong nggak didengerin. Yang sering memang nggak denger kan gitu ya. Jadi Haji J sendiri itu kan jengkel, ngomong nggak bisa, akhirnya kan di daerah sini tekanan emosinya kan ada di daerah sini. Nah itu bisa, walaupun pendiam, walaupun tidak kelihatan emosional, gatel aja di daerah sini. Gitu. Benar gitu Ji? Iya kalau malam biasanya. Oh gitu ya? Batuk. Nggak berani ya? Nggak berani. Biasanya gitu, biasanya. Jadi kecenderungan. Kemudian yang jelas emosi dalam berbicara, penekanan dalam pembicaraan, atau diam tapi sebenarnya emosional. Nah, ya alhamdulillah kalau Haji J kan tidak terlalu emosional. Jadi batuknya itu ala kadar lah. Ala kadar, nggak kentara. Kecuali kalau Haji J itu lihat sesuatu yang enak di mata itu batuk langsung. Gitu. Kode kalau itu. Kode. Tanda itu. Itu tanda itu ya. Tanda mau aku gitu maksudnya. Lalu ngasih tanda ke teman sebelah gitu. Ada teman sebelahnya tuh. Jadi kalau batuk yang memang tidak ada apa-apanya itu biasanya ada marah, penekanan bicara, kemudian diam tapi dia menyimpan marah yang nggak bisa dikeluarkan. Dan kalau memang dia itu hanya diem tapi kok batuk terus dan diperiksa nggak ada apa-apanya, insya Allah yang paling mudah saya kasih ilmunya adalah dia ditanyain, batuk ini setelah kapan? Sebelum menikah atau setelah menikah? Setelah menikah dia nggak batuk, tapi saya tanya lagi, kapan dia kerja? Kerjanya itu setelah menikah umur sekian, atau begini, oh saya sebelum nikah sudah kerja. Oke. Kamu pindah kerja nggak? Oh iya, habis itu saya resign terus pindah kerja. Ketemu sekarang. Berarti di pekerjaan itu ada yang menurut dia itu bikin dia itu marah tapi nggak bisa dikeluarkan. Marah nggak bisa dikeluarkan, ya itu dia setiap hari batuk. Biasanya sama bos itu. Kenapa? Biasanya marah sama bos nggak bisa dikeluarin. Ya, bisa dikeluarin sih, kan gitu ya. Atau ada satu lagi Ji, marah sama istri juga nggak bisa dikeluarin. Bos juga. Jadi ini kode teman-teman beriman ini sebenarnya. Jadi intinya adalah marah yang disimpan, walaupun dia tidak kelihatan emosional sehari-hari, tapi dia diam. Sebenarnya dia emosional, cuma nggak pernah kelihatan aja. Nah, kalau di kantor kan setiap hari kerja ketemu itu, wah akhirnya kan jengkel. Cuma dia nggak ngerti, bisa aja kenapa dia masih situ, pindah aja kan bisa. Bukan persoalan pindah itu bisa atau tidak bisa, masalahnya di perusahaan itu kan gajinya lumayan. Jadi dia juga mau pindah kemana lagi nih kan gitu. Eman akhirnya. Nah akhirnya dia mempersiapkan dirinya untuk batuk kering lah istilahnya. Nah, itu menyimpan. Jadi kalau teman-teman beriman ada yang seperti tadi, bukan TBC, bukan radang paru atau yang titik organnya yang sakit, itu istilahnya kalau batuk kering itu biasanya di titik-titik itu.
ada kalau bicara ada penekanan, kemudian ada emosi, itu tetap batuk kering, tetepan batuk. Atau menyimpan marah terus menerus di setiap hari, bisa dengan istri, bisa dengan suami, bisa di tempat kerja. 3 titik ini dilihat. Kalau teman-teman beriman paham, ngerti, tersenyum, mohon ampun pada Allah Ta'ala di titik tersebut. Mohon ampun dan berusaha untuk tidak menyimpan marah lagi, happy saja. Maafkan orang-orang yang jengkelin gitu aja. Maafkan aja, karena Allah nantikan batuk itu insya Allah hilang. Nggak lama hilangnya. Wush. Seperti itu, seperti kereta cepat. Wush. Wush gitu. Ustadz, saya ada kelompok temen dulu tuh. Di awal tuh dia nggak pernah batuk. Setelah pergi bareng-bareng, batuk, Ustadz. Dan satu tempat itu batuk semua. Oh ya? Iya. Pergi kemana tuh? Pergi haji. Oh itu kan beda itu, Ci. Itu di masjid itu batuk semua gitu kan. Kebetulan alhamdulillah saya nggak batuk. Cuman saya pikir kok pada batuk ya, tadi teman saya nggak batuk kok sekarang batuk semua. Itu sesuatu yang khusus, pengecualian atau tetap sama, Ustaz? Iya, memang grade-nya beda-beda. Kalau batuknya itu ngiklik itu Oh gitu. terus ritmenya, berarti orang tersebut memang doyan ngomongnya tidak manfaat. Sama aja yang batuknya begitu, ada yang dia sendiri itu kalau ngomong emosi dan neken, sama di titik-titik itu semuanya begitu. Jadi kalau udah kesana batuk ya senyum-senyum aja, berarti itu diingatkan oleh Allah. Nah kalau Haji C tadi itu alhamdulillah tidak dititipi batuk oleh Allah Ta'ala, kan saya benar. Karena Haji C bukan termasuk orang yang doyan emosi, tidak frontal gitu ya, iya istilahnya. Jadi tidak emosional. Jadi kalau bicara ya tertata lah. Nah ini kode bagi sedulur beriman air maksudnya yang lain itu yang mana, Ustaz? Haji C ini termasuk yang nggak terlalu hobi marah, ngomongnya tenang, diomelin istrinya ya tenang, itu aja ya. Mau mencari yang sekufu mungkin. Seperti itu Ci. Jadi memang akhirnya juga tidak boleh bahwa semua orang yang pergi haji, semua yang di tanah haram ini pasti batuk. Yang tidak batuk itu adalah unta. Ya, tidak boleh seperti itu. Tidak boleh ya, kayak gitu tidak boleh. Jangan sekali. Jadi karena bisa aja yang tidak batuk itu malah imannya lebih bagus daripada yang ngomong. Jadi jangan, itu ngecek namanya. Ngecek di tanah suci, ngecek di tanah haram, di Arab umpamanya, di Arab, di Mekah Al-Mukarramah umpamanya, oh dia langsung kelipatan 100.000 kalinya dia ngecek. Percuma, dosanya 100.000 kali. Jadi belajarlah untuk tidak ngomong yang aneh-aneh, biasa saja. Orang salah ya senyum. Namanya orang salah kan gitu ya. Orang itu salah normal. Yang jelas tuh kalau dia mau berubah, ya kita bersyukur teman-teman kita udah pada berubah jadi baik. Makanya kalau haji dititipi tidak batuk pada saat haji itu ya alhamdulillah, bahwa memang yang saya amati haji jarang emosional, biasa aja. Haji disuruh ke sana nurut, suruh nganter beli apa namanya, beli jilbab kerudung nurut, suruh cuci nurut, suruh setrika nurut, suruh ngepel nurut, suruh ngecat rumah nurut. Apa yang tidak seneng istri yang seperti itu? Nah biasanya cirinya, kalau suaminya begitu, istrinya biasanya badannya seger. Karena jarang bekerja gitu. Iyalah. Kurang lebih insya Allah seperti itu Ci. Jadi ya alhamdulillah tidak dititipi batuk, itu aja. Itu Ci. Jangan tanya saya Ci. Jangan tanya Ustaz batuk apa enggak ya. Enggak Ustaz. Insya Allah seperti itu. Jadi kalau memang mau batuk, bagi saudara-saudara sedulur beriman yang batuk seperti tadi, batuk kering, itu hanya itu aja. Ya, diingat, yaitu dari kalau bicara ada emosi, ada penekanan, itu dirubah, mohon ampun kepada Allah Ta'ala. Kepada siapa? Kalau pada pasangan, namanya suami kayak istri atau orang tua, mohon ampun. Ya, tetap
kemudian meminta maaf kepada beliau-beliau. Kemudian bagi yang beda seperti itu ada cirinya, diem tapi sebenarnya dia emosional. Jadi dia menyimpan marah. Bisa di mana? Bisa dalam rumah tangga karena sepet lihat pasangannya, atau di pekerjaan dia jengkel karena dia nggak bisa ngeluarin unek-unek atau marah. Jadi dia diem, kerja itu diem aja, jengkel aja. Nah itu tetap batuk nanti. Insya Allah seperti itu. Tinggal salahnya itu dimohonkan kepada Allah Ta'ala ampunan. Insya Allah kemudian berubah menjadi santai saja. Dihadapin aja ujian di dunia ini dengan lapang dada. Jadi belajar, insya Allah mudah-mudahan itu bisa menyembuhkan, dan insya Allah nggak batuk lagi. Insya Allah sudah sangat hafal saya. Insya Allah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih banyak Pak Ustadz. Waduh, menyimpan marah di pekerjaan, di rumah, saya semua kayaknya. Masya Allah. Alhamdulillah dikasih solusi. Nah, itu kalau kamu menyimpan marah di pekerjaan, marah, tekanan di rumah, mau ketahuan aja marah kamu. Iya itu. Nggak sadar ya. Masya Allah. Terima kasih banyak Pak Ustadz. Alhamdulillah penjelasannya. Para pemirsa dan sahabat beriman dimanapun berada, Masya Allah penjelasan dari guru kita Pak Ustadz Danu tentang batuk yang tidak pernah berhenti ya, termasuk batuk kronis itu. Bagaimana beliau memberikan analisa dan solusi kepada kita semua untuk menyembuhkan batuk itu. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau bisa memberikan manfaat untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Tung pamit diri, sampai jumpa di video kami yang lain. Apabila ada perkataan kami yang salah dan kurang berkenan, kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.